Hoy! Hoy! Uy! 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 Uy, nagpalabi. Ay, kinayayay na si Papa. Nuno. Ayaw. Maigo. Mama Mimi. Mimi. Sige, Mimi. Mama. Sige. Bag Mama Ipit. ipit? Ipit. Pag-ipit, di ka matulog naman ka. Kaarte lang yun mo. Hala, away pa. Mama, away pa pa. Gano'n man. One day, Gigi. Layuan palo? Ayuan palo? Mama Ipit. Ipit ka, arte lang yun mo. Mag-ipit pa, di ka mag-sleep ka naman. Wala naman yung mag-ipit, baby, uy. Na, pangitaunon pa. Naay na lang, uy. Ano lang tugkuan na. Pangitaunon pang imong ipit na wala. Ipit. Wala. Ay na lang, uy. Ay na, mugawasad ko. Mama Ipit. Dili na magsigig ipit. Ipit. Mama Ipit. Ipit ka karon. Saan man na nimong ipit? Matusok ka. Mama Mimi. Mimi, what's the magic word? Yayo, Mama. Taro nga, again. Yayo. Iya. Ay, dito kang iyan wag Mimi. Dito kang iyan wag Mimi. Binuangan, jud ko nimo ha. Imugid ko binuangan ha. Anong binuangan? Yayo, Mama. Ne, taro nga. Again. Yayo. Iya. Na, iyan na sad. Binuangan na sad ko. Iya. Hoy, dali na. Yayo. Na, to ka iyan Mimi kaw. Kaw. Again, what's the magic word? Yayo. Mama. Na, dali Mimi na. Mama Mimi. What's the magic word? Yayo. Bugoy yun. Bataan niyo. Ayaw ka matusok yung ice. Bugoy yun. Ayaw, no. Makunin mong ice. Alo, mahimo na dyan kang monster. Mama had my eye. Ikaw, baby owl. Alo. Baby owl? Baby owl. Look, guys, yung big. Monkey. Bird. Crocodile. Snake. Owl. Big eyes. Owl eyes. Himo anay. Ha? Mama himo atay. Slide ta? Mama. Unsa taro mag-istorya? Unsa? What's the magic word? Ayayo video. Kasi I have you video. Ayayo pod. Sige, I have you food. Mag-istorya. Ayayo mama. Okay. Again, what's the magic word? Ayayo. Uy, owl lang po daw. Parang ka sa owl. Sige.
Kaganahan ka, you want? No, a baby ay. Oh, afraid man di oy kanya. Anong nag-I love you man kang owl? Ayayo ay. Nanay owl, hala nanay owl. What? Oh, no. Ay, yo. Gano'n, binuang na. Nagbinuang na sa do. Oo, buguyon jud, buguyon jud, buguyon jud, buguyon. Binuang na sa sayang diaper, oh. Ayayo. Papi. Panty! Panty na sad. Yung mga panty, oh. Hiwi. Hiwi imo panty. I love you panty ka karon. Wala na ba kay panty? Ala, wala kay pampalit og panty. Ayayo eat. Eat na sad. Sige rag eat. Sige rag eat ng babaan na. Sige eat. Why pa? Oh, sige eat. Ayayo eat. Sige eat, sige eat. Murag sus Ginoo ko. Ayayo. Ayayo. Bye. Slide na sad. Slide na sad. What's the magic word? Ayayo fish. Oh, fish na sad. Ayayo. Papa fish. Papa fish na sad. Di palit na sa bata ang papa fish. Palit sa buto. Ayayo. Ayayo papa. Yeah! Tambali si Papa Binuluyoy. Mama Mimi. Oh, what's the magic word lagi? Ayayo mama. Again, what's the magic word? Ayayo. Masayap gali. No? Dagat. Ay, dagat na sa sigirag dagat. Sigira ka dagat. Sigira ka dagat. Wala na kay no sa fry ka ng puso. Wala na kay no. Sigira ka dagat. Bawa na kang langsa. Mama ayayo. Iyan. Ay, iyan na sad. Mama ayayo Mimi. I love you, utot. Atak. I love you. Kisa man itong nagbibiutot kanina? Si Megan? Kisa to, grabe man itong utot buyag. Ay. Be, naon sa man? Mama Mimi. Be, grabe man itong utot kanina, no? And brrrr. Taas man ka yung utot ni bibiutot. Nagbibiutot. Oh, maganda. What's the magic word? Ayayo mama. Okay, sige. Mimi na ta, hawa. Wow.